Suja 6 og fors, Rithøvendur, Hegin Bru. Ein bøyle. Ta stendur et einsamalt hus tatt norran fyrir Lyngvøru, bænt og i brattast og lujene. Og utan huset veltur ein gloddi av bø. Her bor Kallur og hansara gamlo foreldur. Nú Kallur 20 ára gamal døyr móurin og fægirin leggst av songina. Hetta var tungt at teka tja Kalli. At móurin døy frá honum var ikkje ta versta. Nei, fægirin la og var verri enn deir. Hei han takt, så var ontje at sagt vi han. Men han la bægi sant og tullja og sjakkai av sonen at han skulle gifta seg. Kallur bær seg undan. Men hin gamle gavst ikkje. Te tøy dodje og i lusun, kona ikkje kjemur i huset, sier han. Og han bannar illa, reiser seg av knø og grevur djupt og i sondjarhøynun etter lusun. Han hever en neppatong i håndene at krosta lusnar vi, og ta i han hever krost der, pilkar han der nyr i en tevo og i stendur og i høttalagskrosjonen. Hesa tevuna hever han alltid av lofte at høtta sonen vi. Jeg skal vise hana fyrir fölkje, tøyn morbrandur, så skulle de suttja kvann deia til atlar papadunnon. Kallur var så mykje byrgur dronkur, at han hei ho av konefölkje. Men han var ein av hesson drongjunon som tåra ikkje at frutja. Kvarja fer han fekk ho at røyna, nei, så misti han måte. Han trúi ikkje at gentur høyde ho til sovåre. Så får Kallur a genga til bygdar kvaldanar, sett hus ur huset, her døtur våru og hukti at daimon, men segi ontje. Gamle freknaist gossi gjekst. Nei, Kallur let illa et. Te så knupskåre, ter hitje ikkje et mer. Nei, jeg skulde doa sti og kunna færi ui dansin, så hei bore betur til. Og så gamle av songjene lære han sti. Tar kvåo og Ananias har tatt 30 ferer, ta dotte soneren sti, og hin gamle leist attur av songjene. Kallur fer ui dansin, gongur her og hikkur av gentenon, men ter latast ikkje vogn. Så misser han attermot. Gamle, han spyr etter tilgångtene. Nei, te tjekk ongan vi, sier Kall. Tu reist her develsetter. Drekk der en halv pegel, og du fer, så kjemur måte. Kallur bestiller brennevin. Men kvæt, han tok så staurun til, at han vann ongan til bygdar, datt av etter venon, og i tøy skile for dunkeren. Men så kvölde Kallur kom ur dansen, nu kjemur han at fylgjast vi en konefölkje. Einar i holdgamlare jente som var og ferreist og i en husi her ottast i bygdene. Ta kjemur et rævlet kævaroksel av tei, ein sann ødden, så tei måtte leita seg kråk under ein gær. Hetta vekkre var det landje, og kæven beika i nyr. Gentan klea i seg kulda. Jo, det helt Kallur vi at det var kallt, og bleka i seg, men segi ontje meira. Gentan kallnar meir og meir, og eina fer nu heldur hon fire, Kallur, varst du negar mevur, så hei du vernt med sindur. Ta lær Kallur, og heldur det vera skjemt. Men gentan gjefst ikkje. Hvor vilt du ikkje verma med sindur? Nu skiler Kallur at det kanska sindur hetta, hon sier, og heldur fire, ja, visste jeg hvordan jeg skulle gjørst, så var gaman oi. Hvordan du skulle gjørst, du kunne sidi under meg, og hildi meg, og så. Ta missur Kallur mal, forskar seg speklega i kævanon, seter seg vel fire,
og tekur gentuna av fengje. Såleis sitter han vi henne og sier annars åndsje. Men nu fer han så lojande at kjenna hitan av henne, at kjenna at det mjukt holdt inni under klævunnen, fjolt kvinnoholdt, og ta kom loiv ui han, og han leita i seg fram at kyssa henne av kjolkan. Eina løte skulle han atter kyssa. Nu smekka i han best til, så nu visste han hver kjolken var, men ta hei gentan vent høttenum, og han rakti henne av munnen. Eldur kom ui han, og han krosti henne så at eiene stod av tampi av henne. Og i tøy skile kæva av teg under. Ta og i kattler kom heim atter til nottena, hørte han gamle kvæ. Og han hørte gosse tungt fotallunderen fall, hvarja fer han ripa i til. Han fer inn til han og sier at nu kjemur kona i huset. Te tøy på, helt den gamle, og vuste sonen om tævuna. Ta var hon full. Kattlor var en annar mævur etter hetta. Han vaska i seg kvønn sunnedag og let seg ui. Han hampaði inni i husen. Hin gamle lav undreist og helt fire, at nu var så staseligt inne, at her kunde tidsi måtte preste. Men så ein dagen hin gamle stendur og kviler seg fram av fotalunnen oppi i sonskjene, nu kjemur et konefolk inn vi en balje i håndene og seter av gulvet. Så fer hon etter vattnet og støyter i baljena. Gamle hei ikkje tala, men nu spurte han hon var kona Kall. Ja, det var hon, og nu skulle han leta seg ur kvarjon tråd, så skulle hon hjelpa honom i baljena. Ta spurte gamle hon var baptist. Nei, han var døpter og skulle ongon klævun ur, og han bannaist gravlega. Men hon tok han, skratte bort av honom, og tvatti i en krok. Han bartes som fyrir luivenon, men det batti ånds, hon var sterskare enn så. Så tok hon og korti han i baljena. Ta røpti han neiaråp. Tog han vilde negg fyrr dodja i lusun, en døypast atter 90 åra gamal, og han be alt godt standa tjaser. Ta var eit rævelet don, og ein steiner kom ur fjallenum, brast og i vindeia, inn av gulvet og nyr i kjøkkenen. Han tok alla sujina ur baljene, men skatti ikkje tei på eit har. Ta reis gamli opp. Her skal du sutja. Han helt seg gant. Men konan gavst ikkje. Kom vi eine ærare balje og fyllte vatten i, kroste så gamla nyr i vattnet og for at vaska, skruppa vi bost. Ta i hon var liv at vaska, kom hon vi sakse, og skolda i bæg i skjegg og har av honom. Ta helt han vi bavon håndon fyrir røranar. Nei, hon tok hendunar borster og helt fire, at fyrr skuldi hon klippa alt av, enn at jeg skuldi ein trefse være etter av kroppen av honom. Ta helt han fire, at så forbanneligt hetta konefolk var i måte seg. Eit skuldi han råse henne fire kortene, at hon hei elt lusenon ein så broan enda. Men han døye stått at han var. Nu lusnar våre borster, hei han mest som åndsje at liva fire, åndsje at strujast vi, og tog døye han, døye lykka som vi lete.